Di hamo kadongan, jumpa saya di acara Palabok Roha di kanal YouTube PKB Marhata Batak Toba. Adorakso tatangihon hatani debata renunga dihita sadarihon, jumulo mahita martangiang. Asini roha madi hamu doho dame, nasian debata mata, doho nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renunga sadario dibuat do, sian buku renungan wasiat doho judul Mesias si Palua. Nama rojahamai sian hatani debata di Lukas 2 ayat 1-20 dohot pangodol honon na sian Lukas 2 ayat 11-12 songonoma di doktisi. Ay naung tubudo dihamu sabor nginon dihutani si Daud si Paluai ima Kristus Tuhani. Oma partinada dihamu poso-poso do dapoto muna na binorhos peak di panggagatan. Yesus ima Mesias manang Kristus. Lapatanna na dimiyahi manang yang diurapi. Akamalim doho raja-raja Israel pe dimiyahi do. Alai para singanna ima yang go Yesus nunga dimiyahi debata tagan dibortia do pe ibana. Padohan Yesus nagabe Mesias masa uju tardi di Yesus di sungai Jordan. Hadirio ni Yesus songo Mesias pe nunga di surat Tokian. Ibana do napunahwaso gabi si Palua. Ibana napunahwaso lau manesa akadosa. Goar Jesus lapatan na debata na paluahon. Barita las ni rohauma na dipasahat suru-suruan tuak kaparmahan na di Efrata. Akaparmahani imagobaran siya nakajol managale jala na somargogo. Na jujut di pasiding halak. Alay marhite hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Debata mangalehon pakirimon dohot las ni roha. Tu saluhut halak nagale naso mardiha-diha. Roha parbagasan ni Jolmai dang sayboy manada ha Mesiason ni Yesus. Jujut do talapati Natal hola diruhut parduru. Ima perayaan manang seremonial. Najumorbu dope molo peristiwa Natal hola gabe pangalahon na konsumtif dohot hiburan tabaen. HP Kristus boy tatada uju gale pakilalata. Ala tatada hadosaon dohot hagaliotay. Hatutubo nito hatay pay baruho kita di bagasan las ni roha. Radido hita mangulu di bagasan haporsyaon. Na marumakon ngulu na martoro ni roha, imangulu na maswadaho diri, dohot hagiot ni portibion. Amen. So anima hata ni debata renunga dihita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan, alamarhite na dohot dohita mangurupi, ulaon marbarita nauli rap dohot IKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata ma mangaramoti hita oras.